Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzirhum yaumal hasrati iz qudiyal amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Inna nahnu narithul arda man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wa anzirhum Wa angzir lan ngekei weden-wedenan sira Muhammad, ngekei ingdar sira, ngekei peringatan sira. Hum ing kafir Mekah zaman niku. Khawif tegese ngekei peringatan sira ya Muhammad kufar Makkah ing kafir Mekah. Kowe ngekei peringatan yaumal hasrati ing dina kesusahan atau dina kegedunan. Wong-wong kafir iku elingno terjadine dina kegedunan. Wa yaumul hasra ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Ya takassaru getun fi ing dalam yaumil kiamah sapa almusi wong sing elek oleh getun ala tarkil ihsani krana ninggal nglakoni kaapian. Nggih niku napa jenenge iman fi dunya ing dalam dunya. Isku dia nalikane wis diputusno wis ra iso dinyang, wis dadi keputusan apa alamru apa keputusan. Lagu badhe kufar fi ing dalam yaum diputusno bil adab iklan siksa. Warum te kufar fi dunya ing dalam dunya iku fi wafat ing dalam lali anhu sanging amal. Warum hale te kufar la yu'minuna ora gelem iman sapa kufar fi kelawan ikilah yaumil hasrah, to fi kelawan yaumil hasrah. Inna satam ing sun apa nak nuwe ingsun tak kidun kunari iku bakal maris ingsun alar to ing bumi wamanan maris wong arek kang atas arat. Minal ukola isa ing pira-pira sing dene akal wa ghirim lan yane ukola. Tak elengno tak waris maknane biislahihim lan menghancurkan man alaiha. Wa ilana lan maris ingsun syaratan dirjauna den balena sapa kufar fi yaumil hasrah lil jazai krana biwalas lil jazai krana biwalas. Terus niki kula terang norien nggih, derene kisah tulang. Terus kula suwun ngaji teng mriki niku ngaji sing dadekno khosyah. Mergo ciri utama ngaji niku wa angdirhum napa? Wa angdirhum dadekno. Dadi umul hasron ngeten iki, kula maca teng Bukhari teng Muslim di semua hadis-hadis sahih. Sampeyan persiapan. Dadi mati niki rungono mulane wingi kula crita fikih. Kalau ini ditangleti misalnya tiang akikoh wong pitu, apa iso digenti sapi sitok, ini jawaban kula mboten saged. Pokoke nek akikoh, kepen akikoh calanang sitok ya wedhus loro, nek ora iso ya wedhus sitok. Sing penting wedhus tetep wedhus, mboten usah digenti napa. Mergo critane ngeten. Wedhus niku kambing panwing jibat niku wedhus. Niku kewan simbol kematian. Di rumah niki hadis sahih. Injing banyu tiang calan ahli neraka niku didapok ning satu ring sing dekat neraka. Sing ahli swarga iki didapok ring sing dekat napa? Swarga. Niki hadis sahih. Terus di tengah-tengah itu wonten kapsin amlah. Wedhus sing manis sekali. Niku wedhuse gibas, powel sungune nggih blantung kados wedhus-wedhus Garut ngoten niku sae pokoke sae. Niku terus ditanya, "Ya ahlan nar, ahli neraka, apa kamu tahu ini apa?" Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Lucunya mereka jawab, naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Saya tahu ya Rabbi, itu kematian. Ahli surga ditanya, ahli swarga, kamu tahu ini apa? Naam ya Rabbi, huwa al-mautu. Terus Allah menginstruksikan, matikan itu. Khalifah, terus wedhus itu disembelih. Setelah wedhus disembelih itu terus Allah dawuh ya ahlan nar khuludun fala mautalakum wa ya ahlal jannah khuludun fala mautalakum. Sekarang unsur kematian sudah saya matikan. Jadi sing dadekno mati niku pun dibuang. Nggih niku unsur kematian sudah dihilangkan, sudah dibuang. Sebab itu wong ahli neraka ya abadi. Ahli neraka, ahli swarga ya napa? Niku terus Allah dawuh wa anzirhum yaumal hasrati isku dia lamar. Terus Rasulullah menyitir ayat ini wa angdirhum yaumal hasrati isku dia. Wong-wong ku elingno man dina sing getun, maksud getun wong neraka getun tenan. Waduh, saiki wis ora iso mati. Sementara aku kudu ning
Karena asumsinya mereka itu kalau mati itu jalan keluar. Jadi disebut wana dawiyama likul yakbi alena pola inakum mati. Kepinginnya ahli neraka kan mati. Ternyata anak neraka layamu tuh malah. Jadi orang saya kira mutu ya gaya. Payah betul saja. Jadi layamu tuh malah dan juga mutu. Gaya. Penduduk neraka itu layak mutu. Malah ya seorang mutu. Makanya wau kula ngamal di kula fotokopi piyambak, kula tek piyambak, wau lempiran wau mungkin kula terangaken masalah ngadepi akhirat. Nggih kula niku boten roh setiap saat kula nggih mati jenengan nggih mati, tapi jelas kesiapan saya lebih siap dibanding jenengan. Jelas. Karena itu tadi. Terus kula nak maca Quran mulai dengan sistem akademik, misalnya baca tafsir-tafsir yang mutakhir, sampai dengan sistem ilmu hakikat. Ilmu hakikat ini nanti yang menopang, dari sini macam kula amdan, jadi kula terangkan masalah ilmu hakikat. Nggih sekali-kali mau ngangkai separo, jadi tanggap jiran muntek mu'alif sitok, muntek apa? Mu'alif sitok. Jalaluddin al-Mahali ngalim-ngalim tiang. Sampai ahli fikih sing nyarai kitab Imam Nawawi Minhajul Talibin Syekh Jalaluddin al-Mahali. Kalau nanti sinau khatam kitab Minhajul. Jadi semua kitab fikih kados takrib mungkin itu menginduk kitab fikih jenis Minhajul Talibin itu karangan Imam Nawawi. Itu populer sekali. Siapapun yang ahli fikih mesti pernah khatam. Dan ada mana khatam dia harus ngaku ahli nabo. Alhamdulillah belum dia khatam. Dia paham. Jadi khatam dia paham. Karena khatam saya itu tidak khatam ngaji, mengkhatam sinau. Kadang yang orang khatam tapi kilatan. Mau ngarepe ra paham, guru ra paham, bareng guru khataman melok. Santri-santri ya surah. Jadi alasannya tutup kendang. Kendang ora perlu rapat. Pokoke ngarepe ono. Alasannya jadi. Mulane kula berkali-kali santri-santri yo khataman kula kilatan kula boten turun. Saya termasuk kiai yang anti kilatan. Mereka kurang ajar tutup kendang ngarep. Ngarep ono guru. Malah nak gak muni kendang. Itu suatunya kan. Nah, termasuk akhir-akhir ini, saya itu sinau kitab ilmu hakikat. Kitab ilmu hakikat itu lucu, sebenarnya ya sederhana, ya gampang, tapi menjadikan kita tambah mencintai Tuhan. Misalnya begini, contoh paling gampang. Imam Qusairi, yang jadi riwayat kita Thariqah itu lewat Imam Qusairi sama Imam Al-Khalidi. Hingga kita disebut misalnya Naksabandiyah, Khalidiyah. Kita sendiri tahu Imam Junaid, Imam Abu Yazid Al-Bustami lewat kitab Qusairi. Ya, hingga kita terkenal dengan Imam Qusairi. Ya kita tahu Siro Asab'ah misalnya lewat Imam Satibi. Imam Satibi itu nggak tahu apa-apa sebenarnya. Dia ada pelaku sab'ah. Pelaku sab'ahnya ya Imam Asim, Imam Abi Amr, Imam Nafai, Ibnu Katsir, Ali Al-Kisai, Hamzah Al-Zayyad, dan Ibnu Katsir. Dia itu tidak pelaku sab'ah Imam Satibi. Tapi siapapun yang belajar sab'ah pasti lewat Imam Satibi. Paham ya? Jadi orang lakon tapi lebih populer. Nanti jika nak tengah akhirat Imam Satibi sebagai kalau tanggal wong kuwi ora pelaku sapa kok luwih terkenal timbang ulama napa. Sapa. Nabi ku luwih apik. Santri-santri Quran Abi Amr sapa jenenge? Ora mesti roh. Imam Satibi sapa malah napa? Roh. Jadi tadi itu tidak pelaku sapa. Tapi siapapun yang belajar sapa mesti lewat sinten? Imam sinten? Ya, Imam Nawawi dia ngoten. Imam Nawawi itu tidak punya mazhab, dia ikut Syafi'i. Tapi siapapun yang belajar mazhab Syafi'i pasti menyebut Imam Sinten? Nah, sampai anggur wong jenengan Nawawi saking populer Imam Sinten. Sing kuatir ngalim nggih, sing aran Tafsir Munir jeneng Nawawi Tafsir ngalim di sinten. Sekarang napa? Tafsir Munir namanya Kiai Nawawi bin Umar, tiyang Tangerang, Banten. Sami. Sing sakniki nggih kathah sing tepak dadi kiai ngalim sira tepak bakul bakso macam-macam. Ya, tapi nek dadi wong saleh ya ora masalah itu. Paham, kalau terangkan. Itu Imam Qusairi cerita, mazhabnya Imam Junaid. Ceritanya lucu, kalau sampai haru. Ya aku mau Quran bolak-balik, ya kok ora paham. Jadi cara pandang gini. Laisal ajbu min hubbika, min hubbilaka ya Allah. Fa inni miskinul faqir. Kita dudono wiridan wali-wali. Laisal ajbu ya Allah min hubbilaka, fa inni miskinul faqir. Walakinil usbu min hubbika, fa innaka ghaniyyun kafir.
Mboten aneh Gusti kula seneng jenengan, jen kula kere. Wajar wong kere seneng wong sugih. Sing aneh niku jenengan sugih ora butuh kok seneng. Jadi akhirnya seneng ini apa double-double. Lah misalnya rutin seneng cahayu rak ya wajar. Seneng cahayu sudah menarik wajar. Nah, elek keriting seneng wong. Tapi nak mau kayu kok seneng rutin. Nah. Aneh kedua-dua gitu. Lah Imam Junaid, Abu Yazid, Imam Junaid, Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami itu tahu betul. Ya Allah, betapa mudahnya engkau, betapa mudahnya tersentuh engkau, betapa rahmanya engkau. Wong jenengan zat sing ghaniyun hamid, gak butuh. Jenengan zat yang akbar, yang ala kulli syai'in. Kok seneng kula niku aneh. Aku seneng jenengan wajar wong kula kere. Kere ra penting butuh jenengan. Jadi saya mencintai jenengan. Yang zaman jenengan seneng presiden wajar, seneng bos wajar, seneng wong ayu wajar. Tapi nek wong sing gede gak butuh kebuwe kok seneng. Itu saking rahmane Allah. Zat yang begitu ghaniyun hamid. Dia tidak butuh kita. Tapi Allah saking rahmani, seneng. Tapi gaya ukuran seneng apa wae tetap bukti Allah seneng kowe. Misalnya sampean pertama nih gane wong dikai mangan 3 dina ora wis muni. Wong ku cek apiane, aku dikai mangan 3 dina oleh manggon omah. Lah kowe dikai bumine pangeran muangan bodho ni oleh kabeh. Bodho ni maksiat, di mandi sak kirung diusir cek ning bumine. Boten iki cara ilmu hakikat, mana Nabi Ibrahim tau dinyak pangeran. Suatu saat ada orang Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Ibrahim terkenal lomo, nah ono tamu sediga imangan. Suatu saat si Majusi bertamu dengan Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim makome di syariat disarti antus 5 dengan syarat gelem Islam kita keimangan. Nah, ra gelem Islam ora akeh imangan. Eno Majusi itu balik kanan, mulai. Sekarang mulai cara mriki di sekitar 20 meter napa pinten masih kelihatan. Ben pangeran Nabi Ibrahim dikai wahyu. Ya Ibrahim deh. Wong Majusi ku murid piro? Nggih wonten 20 tahun. Iku 20 tahun. Tak keimanan yo manggon bumi iku. Padahal dene tetep Majusi. Sing di Majusi ini ayo aku ngaku pengiran. Iku 20 tahun dek Majusi tak keimanan. Lha mape njuk mangan kowe pisan nae kok ora kei. Jadi kawane pengiran kasih dikafiri ora aku. Iku tak keimanan 20 tahun kowe ra mel-mel dikafiri kok. Akhirnya Nabi diundang. Yang mesti tak alus syarat-syaratan kayak tanpa syarat napa? Itulah. Mulane ki aja kaget. Rata-rata mursyid wali iku non muslim biasa. Mulane kados Syekh Kabani manggen teng New York. Wiridan toreko Nasabadiah tapi ning apartemen nopo? New York. Mergo dene mursyid. Ora perlu kena hukum. Apa muka berdemi ngene? Pojok nang dalan wong syariat. Wong hakikat itu damai. Kabeh ini pangeran. Memang kecenderungannya orang hakikat itu begitu. Wong sing dikafiri aku gak piye-piye kok kekek mereka karuan iki. Akhirnya dicelok bener-bener wis mak. Mangan di mati sini ya cerdas. Lah kok rubah sikap pun opo aja, mesti ada apa aja. Cerita sing mati sini. Gara-gara nabi ditegur pengiran. Jadi pengiran ini kayak mangan, gue mulai dicek majusi. Mulai dicek kelar mangan, ya aku dileng ke pengiran. Dicek tahunan majusi, tetap dikain apa? Akhirnya malah Pak Aslam. Si usia habis ini mereka masuk Islam. Mereka tertarik, tertarik sini. Nabi Sinten. Ini peringatan gue jenengan. Jadi kalau Allah ngekei mangan sampai ya, merhatiin kebutuhannya sampai yang mulai mangan, ngombe, macam-macam. Itu luar biasa, karena Allah tidak butuh. Tapi nak kue sujud neng pangeran, itu cek wajar wong kere ngemek-ngemek, paham? Itu cara pandang Abdul Qasim Al-Junaidi, Imam Abu Yazid Al-Bustami, sehingga mereka kagum betul sama Tuhan. Jadi kamane, Gusti kula ngemis ning jenengan wajar, kula sujud ngemek-ngemek wajar, kula ambek manusa nak butuh nggih ngemek-ngemek, belum dadi jadi buruk dadi budak. Napa malih ambek napa? Lha sing aneh jenengan maringi kula, wong jenengan ra butuh kok. Lewat ngeten iki lho wong kok ora tambah mahabbah itu hebatnya orang-orang suci. Jadi dia bisa menjadikan orang itu mencintai Tuhan dengan alasan-alasan yang sederhana kayak tadi. Ya Allah le jal abdumi kubila, ini miskin. Enggak buat aneh, kalau seneng jenengan buat aneh wajar kalau miskin, kalau butuh jeneng. Sing aneh jenengan kok seneng kula, merkatekne kula, padahal jenengan ndak nggoniun kafir, goniun hamid.
Itu disebut ilmu hakikat, jadi populer. Mazhab beliau jadi populer. Makanya kalau orang Torikoh mesti gak bisa melangkahi Abu Yazid Al-Bustami, kalian di Abdul Qasim Al-Junaid itu masyhur. Tapi dia ngoten niku nggih tepat-tepat. Mursid koyo kula marisi ilmu netok hujah. Nah mursid sing mari dan untuk macam-macam itu soalan bareng kula nanti berada elek dalam hal ini. Tapi saya yakin di depan Tuhan itu bejo saya. Semakin saya tidak dapat banyak, semakin saya bebas hisab. Karena saya orang alim, jadi bilang orang alim itu perhitungannya rasional. Kalau saya punya apa-apa kan banyak hisabnya. Jadi kalau mulang rugen, Mustafa kantor popo kan tidak ada. Jadi langsung swarga. Itu, jadi cerita. Jadi Quran itu ya biasa saja. Kadang nyata. Tapi setelah dijelaskan orang sufi menjadi luar biasa. Makanya ini nanti kalau terang masalah kertas yang saya bagikan kalau ini kalau di ilmu hakikat. Sayyidina Ali itu kalau sholat semalam itu hanya baca ayat ini nangis. Kul hal yastabil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kalau Abu Hanifah niku nangis pas maca ayat diulang-ulang sampai subuh. Bali sa'atu mau'iduhum wa sa'atu adha wa amal. Lah ternyata setelah saya teliti iki mengke langsung kula warai maca ayat sing dekat. Sayyidina Ali itu berkali-kali baca, kul ngucapo sira Muhammad, hal yastawi ana ta padha sapa alladzina wong akeh. Ya alamuna kang ngerti sapa wong akeh. Walladzina lan wong akeh la ya alamuna kang ora ngerti sapa. Kelihatannya sederhana, apa padha wong sing roh ambek sing ora. Di ruang nopo iki terasa tersinggung iki ilmu. Misalnya ini pulpen saya, misalnya ini jaraknya 1 meter. Ini pulpen kalau TKW, jaraknya 1 meter. Terus jarak 1 meter pulpen ini saya pegang. Ini ruang ini. Pulpen ini saya pegang. Kemudian ada semut dari selatan, dari utara ketemu. Setelah 2 semut itu ketemu terus semut itu tanya, yang satunya tanya, semut, kenapa saya bisa ketemu kamu? Mereka disikil sama aku ini mulai ketemu. Yang satunya juga iya. Ibu ngaku sehat, jantung sehat, bisa melaku ketemu kue yang tengah-tengah. Tentu omongan semut ini ngawur sekali, sepihak. Padahal kata pulpen ini sebagai penyangga utama, cangkemmu nomor 1 bisa ketemu mergona aku. Masuk ke bisikil dia pun arah-arah sing mbok pijaki. Jadi di mata Allah, Mustafa itu ngaji neng kene mergona bumi sing iso diliwati. Cara pangeran, Rogen iso ngaji mergona, tapi Rogen selalu ngomong aku iso ngaji bahwa aku siap dikira. Selalu Tuhan digo kalah-kalahan. Unsur yang terpenting yang menjadikan Anda bisa jalan di anane bumi, ora tau mbok sebut sikilem. Wah egoisme itu sudah semelek tenan. Mana kok kowe angel, jadi ahli swarga itu angel. Karena hijabnya masih banyak. Saya tak buka sedikit-sedikit bentaman. Mana kewiritan itu saya ulang ada di wali karena hijabnya masih banyak. Jadi bagi yang sinyekel pulpen ini, bentuk ini semut itu kuncinya itu karena ada yang kamu pijatin, kalau enggak. Jadi misalnya sikilem sehat, dalam sehat, jantung sehat, orang bumi, dia memang meninggi. Makanya Tuhan ketika nyebut bumi, bangga betul. Waladzi ja'ala lakumul arda zalulan famshu di mana dia. Jadi pertama wong iso mlaku mergo ana bumi ora mergo ana sikil, Bang. Lah pengiran yo buktekno ayo saiki kula tanpa sikil iso mlaku. Berarti iso mlaku ora ana bumi apa ana sikil. Ana bumi lah, Sayyidina Ali makome wis ngene iku. Jadi aku mau coba padakno wong sing darani iso mlaku mergo sikil, mergo iso mlaku ana bumi kok ana bumi. Makom mulane aku saat orang ngejaran kabel. Mergo kula wis paham tenan ilmu sing dimaksud sinten Sayyidina. Boten iki mengke kula terang. Sampeyan rodo ngaji wis entek kiai sitok entek mualif napa. Kula malah montek gak iso ngitung. Wong kula sakniki nembe seneng sinau Sarah Ihya Ikham. Iku 14 juz. Yo tak temen-temen lu mati saking gedene kitab. Saking gedene kitab. Jangan ono dadi kan lho. Saking ngono. Lah itu begitu. Nah, saiki masalah rezeki, misalnya masalah rezeki. Awal perso, misalnya si Ayu umure mau 50 tahun. Ya, si Ayu umure mau 50 tahun. Apa perso tenan 50 tahun si Ayu mati.
Kemudian pas umur 48 tahun, si A itu kepengen sugih, kepengen nabung. Dengan asumsi gue urip nanti 70 tahun, aku nak tuwek ben gak ngelelo anak putu. Aku saiki tak tabungan sak miliar, ben aku umurku nganti 70 tahun gak ngelo anak. Tentu malaikat bagian ngintip umur 50 tahun. Cek goblok kowe wong iki. Wong kawan mati 50 tahun kok nyiapno umur nganti 70. Padahal semua kegiatan dia, aktivitas dia demi umur 70 tahun. Padahal bagi pencatat malaikat mau. Goblok itu, bukan buang. Wong saya tahun kok. Mereka demi 70. Nah, itu bolak-balik hal yastabil ladina ya'lamuna wal ladina. Lan dari sisi Ali Gusti. Wong roh mbek roh ra padha. Wong roh mbek roh. Mun nangis. Karena kuncinya semua kesalahan itu roh mbek ora. Sayyidina Ali contohnya paling kelihatan. Tidak ada makanan yang enak sekali dan lezat. Pasti kuncinya itu kamu makan enak, kamu tahu. Kamu tidak tahu kalau di situ ada racun. Dan kuncinya kamu menganggap itu menjijikkan atau bahaya adalah karena kamu tahu ada. Misalnya makanan enak sekali, terus kita kandani, itu ada racunnya. Pasti kamu langsung ingkar, tidak senang. Tapi kalau nggak tahu, senang. Jadi kuncinya senang nggak senang adalah masalah tahu dan tidak. Saya mbak semua enggak ibu-ibu sing enggak. Wah ini mengandung kalori mari gendut kan. Wong lanang senang gendut lah. Ya tetap kuncinya tahu dan tidak tahu menjadi senang dan tidak. Makanya si Dina Ali orang maksiat tuane. Maksiat itu mesti karo pangeran. Wong ora pangeran mesti maksiat tuane. Mesti ora roh napa. Pangeran. Padha wong nek mati makanan lahap, iku mergo ora roh sisi bahayanya napa. Makanya di Dina Ali menganggap ayat itu ayat yang paling prinsip mergo ya tabil ladina ya lamuna waladina. Semua seperti lagi tabil ladina lamuna itu nanti subur berapa maksud ayat itu. Kuncinya itu tahu dan tidak. Begitu seterusnya. Terus niki kula kepengin jenengan itu mendekati ilmu hakikat. Ini enggak usah kelas-kelasan panjang ini penting. Nah, yang ketiga contoh yang dipakai di Dina Ali adalah yang paling ekstrim. Saya ini masyhur, ini disikayakan Imam Junaid Abdul Qasim. Semua ahli sufi menghikayakan. Sayyidina Ali masyhur dawuhnya. Ya Allah, saya ini enggak suka mati kecil terus masuk surga. Aku ora seneng pomo mati cilik terus mlebu surga. Meskipun itu aku tidak usah pisah, meskipun tak cilik ora kena sitok, berarti bebas nopo. Tapi saya tidak suka. Ya aku seneng mati ya tuwa ngeten. Jadi aku gak seneng. Jadi ma'awat du'an amu tasawir fa'ad kulal jannah. Aku gak seneng gak mati cilik terus mlebu surga. Walakin hatta akfuro fa'arifa rabbini mas. Aku tetap nganti tuwa terus kenal pangeran. Lalu lewat ngaji ini sampean masa tua ya aku ya serah sama dia tahu maksiat, tahu keliru, ya itu udah balik keliru dan sebagainya. Ya keliru iso maksiat, iso ora maksiat tapi nopo keliru. Misalnya kita dia terlalu semangat mau baca jamaah terus. Itu ora maksiat tapi keliru. Akhirnya orang malah bosan dari Islam. Karena dia ini kesemangatan. Jadi ora maksiat tapi nopo keliru. Lagi lebih bahaya kalau Islam. Ora maksiat tapi nopo. Dia yo praktik sama sono ibadah buat jamaah salat pagi baru sesuk ziarah jamaah meneh ziarah meneh akhir wong bosen ben mesin de kegiatan apa mau mergo repot lha iku yo ora mati ya tapi napa mulane ketika Mu'adz bin Jabal ngimami maghrib surate kesuwen kata Nabi apa tanun anta ya Mu'adz kowe iku tukang fitnah aku mergo dadekno wong ra seneng jamaah mergo surate kesuwen. Makanya kata Nabi ngendikan kena ngimami suwe-suwe makmum ada yang banyak urusan. Itu nak kesuwen berarti orang maksiat tapi nopo keliru. Jadi kadang keliru yo orang maksiat tapi Nah, Sayyidina Ali itu sadar. Mpun habis di kula keliru lah, tapi gara-gara kula tuwa orang jenengan ben rofa Allah, sementing kula roh nopo. Nah, padahal tujuannya Allah gawe bumi ngendikane Allah Taala, aku dhisik ku dhewean. Ben wong do kenal aku gawe wong. Tapi ya iku durung iso tak gawe bener. Lah tak jane roh sing paling gampang ku apa akbar. Misalnya ya tak contoh. Rukin salat. Ning catatane rukin misale muga-muga ya. Ning catatane rukin ku ahli swarga ditulis.
Ben ahli swarga jalur fikir, misalnya kata ono tulisan. Kan ya wong mlebu swarga kan sebagai macam-macam. Nek wong juga jalur romo, wong alim jalur alim, wong nabi jalur nabi, wong wali jalur wali. Wong kan jalur apa? Dari jalur fikir sabar. Dari Mustafa jalur istiqomah ngaji. Memang jalur alim kan wow kudu apa kita foto-foto kan malah rumah. Malah sampeyan keliru, kepen tadi swarga lewat pulau meniru Gus Bak malah repot. Ya ora apa-apa mbok tiru, tapi yo wow kudu kapal kitab lah. Lah itu misalnya sampai di situ lho. Sampai ahli swarga. Terus sampean ibadah ngutuk wedi rokok. Ya Allah, ampun sampai pun rokok, ampun sampai pulau mlebu dari malaikat sing roh catatan wis swarga. Goblok banget pun. Lah sing swarga kok wedi apa? Kepak itu jelas ahli swarga kok wedi apa? Berkoran. Makanya dari sini Ali, swarga neraka itu ora jelas. Kowe tenanan wedi neraka, jangan-jangan kowe ahli swarga. Tenanan ning swarga jebule catat sampe. Wis ngene ae, sing karuan jelas ya pangeran niku. Nah Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar. Swarga neraka ora jelas. Lu ibadah kok dadi barang ora. Mulane ora ana ibadah ning salat sing rukun yang Allahu Akbar, Fatihah. Orang-orang swarga neraka. Kabeh wiridan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wa itidal rabbana lakal hamdu bil samawati wa milkul ardi wa milku ma sitamin syai'in. Karena apa? Dalam sholat itu butuhnya hal-hal yang jelas. Jadi ora oleh membicarakan sesuatu yang tidak. Nah, permainan mulai menggelisahkan karena Anda bodoh, yaitu bermain dengan sesuatu yang tidak jelas. Jadi pas kowe sujud sampai keluar pun rokok, terus weling rokok jadi salah bahkan barang sing ora. Loh bagi Anda kan tidak jelas yang surga neraka. Padahal jelas sekali na Allahu Akbar, Rabbana lakal hamdu bil samawati amilul. Lah yang jelas itu saja harus kamu tenani. Wong barang tidak jelas kok. Kamu ada wong hakikat tuh gak tahu terlintas aku swarga tan neraka barang gak. Mulane kula nak ndonga apa saja ndonga ya Allah. Iki jadi kula paham sih dina. Lan kula nu anggere jadi swarga, nganti sakniki niku pelo. Wedi neraka ya pelo, kok tak pikir ora jelas. Tapi nak kula muni Allahu Akbar, la ilaha illallah fasih. Mergo ngomong barang sing itu disebut wal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu. Dan akhirat swarga neraka disebut barang kok gak jelas. Saiki wong salah kaprah demi swarga neraka do nganti nangis. Nah disebut Allah biasa-biasa. Itu sekarang salah kaprah. Jadi orang inamal mu'minuna idza dzikra Allah wajilat. Pertobatannya sampean sausé mangan mu'alif sitok paham ya. Jadi motor sentek pengarang sitok gak naik napa? Kalah. Yang lebih syariat iki nang Islam enggak kok SD. Saiki belajar hakikat mulai saat ini kalau sering ngomong ilmu hakikat kelas 0 besar mau kecil nomor kelas 1. Coba. Napa? Paul, ya Paul pelan, tapi ada mati sih, mari rawa pengen. Jadi finali aku urasan, neng mati cilik terputus suara. Mereka sempat kenal. Ini penting kalau aturakan itu. Mulai dari ulama hakikat, ketika anjing dan orang-orang masyarakat, itu sebutnya yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa, la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu wa qala. Itu kabeh ulama hakikat ijma, kula sebut ijma. Maknane ngeten, ketika wong ning ora-ora mahsyar, itu gak ono sing semuwit wani nglapatmu apa saja. Ya swarga ya ora wani, ya berlindung kon neraka ya ora wani. Tapi wonten ada kata-kata wa qala swarga. Sing diomongno mok barang sing mesti bener. Iku kabeh ulama hakikat nafsiri lapat sing mesti bener ya la ilaha illallah. Mergo gak resiko. Mergo nek muni Gusti kula lebokno swarga, misale ngamalan kurang cangkemmu ngamal pas-pasane njaluk. Keliru kowe iso dikelarano pangeran karena jenenge jual beli nak harganya ada seimbang kan dianggap ngamal. Raimu amal pas-pasan njaluk swarga. Akhire kan alasan ngeten. Gusti lewat rahmate jenengan sing agung sing gedhe kula saged mlebu swarga. Lan pangeran kan arep tak. Berarti rahmatku itu sing gede sing jelas, ora ngamalan nggih Gusti. Swarga ber rahmatku jelas di jelas rahmate jenengan. Lha iku swarga. Ya daripada ruwet debat-debat nonton be pangeran mesti kalah. Terus
Sebab ora tua itu semuni wae la ilaha. Di mana ada kalimat yang mesti bener itu namun la ilaha. Ini disebut afdhalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha. Tapi kesuwan digo tahlil kalau kalimat ini entek daya energi ini. Kesuwan digo napa? Sedang berbah itu terkenal suwi ning guri. Tahlil jeneng mbah niki. Wah, suwi ning guri sampe itu. Tentu saja kula paling seneng ati mimpin tahlil kula. Biasanya ya tawatan adalah begitu pun. Terus masyhur, yang harus mendesak Gus Pak. Biasanya kula kan bagian donga. Kula mati ana mlan ana kiai sekolah bagian donga. Dianggap donga kula mati. Padahal kula nak donga ya ora tenang. Di yang manus neraka ben neraka manus warga ben warga. Nah itu loh iya. Paham ya, ini penting sekali kalau aturakan ini. Kalau kalian ini malah ini, jadi nasi penjenengan dan swarga neraka itu kan, sehingga anak kue jalur terus itu berlebihan. Wong barang gak jelas pokok. Yang jelas adalah Allah Akbar, bahwa Allah Maha. Allah itu alhamdulillah rabbil alamin. Sifatnya Allah Ar-Rahmanir Rahim. Ini ngoten waca terus mawon dungo-dungo salat. Nah, soal kita sebagai basariah karep suwarga. Niku masalah-masalah saya. Iku wae iso mbok logika. Bener sing dinali kita goblok. Ngene wae. Kalau nanti cerita tentang mereka ada seorang yang mulai kecil sampai tua atau maksiat penggaweane Tuhan. Sama Allah dipanggil, pulang kamu masuk surga. Ini kenapa Nabi Dawuh, kamu tidak akan masuk surga karena amal kamu. Wong soleh-soleh keberatan, tak rewangi ngamal tenanan, dibulim di surga, orang krono nopo. Si Fulan ini ditanya, Fulan, kamu tahu kenapa Anda masuk surga? Ya tahu Gusti, saya kan tidak pernah maksiat. Di hidup saya taat saja. Jika saya masuk apa? Pengeran tersinggung. Ya wes wong taat 80 tahun, umur 80 tahun ya wis surga, tapi mau 80 tahun wong ngamal mau 80. Mau manis Gusti. Menurut berita dari swarga itu selawase. Iya, kanggo wong sing meyakini di swarga krana rahmat, mergo rahmat ku abadi. Tapi nek ngamalem kan mau 80 tahun, ya saiki 80 tahun nak iku kok ngono. Mboten Gusti kula rahmat. Sakning di swarga krana rahmate napa? Dari mengiran. Aku kadung tersinggung. Apa kadung tersinggung? Malaikat itu bonen rokok. Abid duwe itu, jadi tukang ibadah napa? Ini naudzubillah men. Ala uang wali ibadah tapi bentuk. Kok gak regani pengen? Iku tambah ibadah. Sen yakin kowe dadan swarga ibadah bentuk. Iku gak regani. Rahmate napa? Kamane Sayyidina Ali sing rusak dunia kulo. Wong ahli ibadah bentuk. Mergo disalahno ora pantes mung cara lahir saleh. Nomor loro wong alim sing nakal, alimun mutahab. Mergo nak wong abid saleh resikone kan dene keyakinan sing bisa kok bener padahal publik rawani nyalah nomor cara lahir saleh. Lan kula suwun jenengan ojo khusyuk nemen-nemen. Mari nak salah wong rawani nyalah. Paham ya? Mari nak salah wong rawani napa? Nyalah. Ya Ahmad bin Hanbal khusyuk-khusyuke wong, tapi dene di waktu-waktu sing etokno ora masuk akal. Dene kuwatir mau ngajen kepoyo nabi atau salah malah itu. Nah, benar ulama dari kadang mbah jenengan salah, alhamdulillah gak dadi nabi. Iki penting kula terangaken gitu terus kula suwun. Ngaji niku anut ilmu hakikat, dikasih suara. Kalau Imam Junaid ngendikan, aku seneng pangeranku wajar, mergo aku butuh pangeran. Sing aneh iku pangeran seneng aku, wong pangeran ora butuh. Jadi akhirnya sampai nganggep pangeran itu spesial. Itu disebut walai digrowori. Kue yang pangeran itu wajar. Tapi yang luar biasa adalah Allah yang alam malakut nyebut jeneng. Mana orang wali yang ledek ini. Saya tahu kapan saya disebut Allah. Saya tahu kapan saya disebut. Karena saya ini orang spesial. Saya ada kancaan ini. Melopok. Iya. Dan si wali sebelum itu mau jawab. Ya Allah kan jawab, fakuru liatur. Nah, aku sebut, mesti kita sebut. Aku mau nyebut Allah, mesti jenengku saya ini lagi disebut Allah. Jadi wali itu ya kadang ya bisa guyon. Jadi fakuru ini, aku.
kena eling aku, aku eling. Terus jadi ngaji ini pulau nianti bagi ijazai betapa pentingnya hujah. Mulai tadi saya sebut Sayyidina Ali, maksudnya pun Sayyidina Ali meskipun sebagai orang itu dengan tanda kutip punya kesalahan tragedi Ali dan Muawiyah, tapi itu kesalahan para sahabat kita nakut, nggak ikut komentar. Memang saat itu kondisinya sulit artinya ngeten gini contoh gampang. Sampean dibujuk ke dipateni wong. Sing mateni Islam lah sampean pateni to. Tetep sing mateni Islam lah tetep kok pateni. Mergo ape mateni bojone. Lah itu ning fikih disebut kitab usyal, disebut kitab niki rumono. Suatu saat sejarah itu hanya menulis wong Islam be wong Islam kepaten. Jadi ning dinggon perang bagi sing nglakoni wajar. Tapi bagi sing nulis sejarah bingung dari Islam dan Islam kok tukaran. Nah, padahal yang mau sejarah itu sial. Sial itu Sayyidina Ali agak nyerang ya diserang. Makanya pas itu kondisinya wis kacau bah. Wah, kaya zaman PKI, kaya zaman macam-macam. Kan podo kelompok Islam, ono Hizbullah, ono macam-macam podo perangi. Padahal yang diperangi ya DITI macam-macam kok PKB atas nama apa? Sekian dia. Juga ada orang pengamat takut kalau ngeten, Pak Kiai kok tukaran, gue beli itu pengamat kok pintu. Sing bener gue Kiai tukaran ke kancane ngono wae. Jadi Ruben bin Mustafa zaman mondok kancana yang diutang-utangan duwe, ya turu bareng ya gampang. Nah saiki padha duwe, masyarakat nyebut dua beliau kiai. Terus tukaran. Dari Ruben bin Mustafa ya, itu tukaran Mustafa ngono ae. Dari Ruben itu tukaran. Jadi kiai perasaannya tukaran ke kancane ngono ae. Lah pengamat bingung kiai. Enggak, itu pengamat kok bingung. Itu kali ke dokter kok debat adu konsep sing bentuk sing ndi. Ya padha bentone pancen padha kancane wong kuwi ero. Iki bijine iki padha roe. Lan kula termasuk kiai sing ra tau dibantah. Kula terkenal kali mulai cilik. Ambek dibantah kiai angkatanku. Lah kowe dhisik sing macakno aku macam-macam. Aku ora bijun aku papat arep. Jadi sahabat itu ora tukaran. Ya ngoten niku kiai tukaran cara wong yo. Dari sing lakoni ya enjoy wae. Mergo ya kancane ngono wae. Kancane mondok saling roh kelemane masing. Makanya sampean roh sak terusno masalah sinten iki. Ceritakan sisi-sisi ilmiah ini seperti pulau cerita. Sayyidina Ali itu paling keberatan kalau orang Islam umumnya khususnya ulama itu nggak tahu hujah, nggak tahu nopo. Karena yang bisa mengabadikan Islam ila yaumil qiyamah namun hujah itu argumentasi. Disebut kul falillah itu hujjatul baligh. Allah itu gak ada hujah sing komplit, sing absolut, sing nggak bisa diganggu. Ini Allah. Nak kue andalan ibadah itu ben mlebu swarga. Nak andalan ibadah ben mlebu napa? Swarga. Kue keliru. Mergo nak ibadah mbok gawe alasan mlebu swarga, nak ibadah 80 tahun berarti swarga pantese walesane 80. Sing enak wong nakal, nakale 80 tahun berarti mungkin nerakane tak mungkin ten 80. Nah makanya terus kalau ditanya, Gus, ada buku misalnya surga dan neraka itu udah ada. Karena bagaimanapun itu materi, selamanya itu materi maka tidak nopo. Itu memang masuk akal. Saya sendiri ketika ada orang tanya gitu, aku malah seneng lah surga dan neraka abadi. Menangkan nerakaku. Aku pecinta Tuhan, jadi aku raih kuat nak ono liyane pangeran kok nopo. Tuhan itu sudah paling saya cintai. Jadi aku rasa seneng pangeran bisa ini abadinya di surga abadi nopo. Cuma masalahnya iradatullah, kehendak Allah menghendaki surga dan neraka. Nah ini penting. Jadi abadi ini swarga neraka rali dadi hima bukan karena punya materi sing dadekno abadi, tapi karena iradatullah. Jadi sing abadi adalah kersane pangeran yang ingin mengabadikan surga dan tapi surga dan neraka sebagai makhluk itu tidak punya kekuatan untuk dia reaksinya perlu. Ku nyulayani Quran, nyulayani hadis. Ya ndak ada nyulayani, pokoke nak liyane pangeran kulo sein halikun ilah wajah. Nek liyane pangeran tetap rusak. Cuma ketika Allah menghendaki surga abadi ya jadi dan sing abadi rada tuwa napa swargane.
Kira makanya disebut khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa Rabb. Jadi abadi swarga dan neraka bergantung ma syaa apa? Terus niki kula tanya di khataman dan ini semacam tausiah dan jenengan ngaji itu tambah enter. Wau mau naik kelas, wau muni PAUD terus marah di TK. Biar cukup lah terserah jenengan. Di TK, TK mana tingkat pertama, TK anak. Mesti ngeten nggih. Selagi Quran itu mbok waca mboten nganti hadis, mboten nganti ilmu hakikat. Kuwatir kula jadi dasar, jadi biasa. Tapi nak sampean waca nganggo ilmu hakikat itu tadi misalnya Allah cerita, Allah itu memberi makan kamu, misalnya inna woha huwa rozzaku dzul quwwatin. Saiki waca mbek teori ini Abdul Qasim Al-Junaidi. Allah itu zat sing maringi rezeki kowe. Kan ya wajar ke bedino mangan, bedino ngombe. Tapi ketika kamu beri satu sentuhan saja, padahal Allah tidak butuh kamu. Aneh, wong ora butuh kok ngekek. Ngekek mangan buruh wajar ke butuh tenaga. Ngekek mangan bojo wajar ape mbok keloni. Tapi nak ngekek mangan wong ning dalan ra kenal, cung tak dhuwit 200.000. Padahal kira butuh ngubras. Aneh gak? Aneh itu baru luar. Lah Allah ngekek mangan kuwi ngono iku. Tanpa mata depannya bagi Allah. Itu menunjukkan bahwa dengan satu dua tentuan ilmu hakikat, Anda akan mudah dekat Tuhan. Itu tadi, mau terima untuk makan, tapi menjadi luar biasa. Karena Allah tidak butuh saya kok ngasih makan. Ya, nah, itu berarti kalau belajar ilmu hakikat, terang harus bingung. Suwan yang jadi ilmu syariat. Mereka kadang bener binyak kulit perkara ini jadi paham juga. Kasih muni hakikat terarah syariat malah bentukan, malah kalau sering dimaki-maki dia, gue buat jinan ngalimu sebelum langit makomnya 20, tapi kalau mau untuk hakikat, lagian dia sama orang hakikat kalau gue itu dakwal hakikat. Dari alasan itu sering mimpi ketemu nabi, ketemu macam-macam. Saya tak tahu nabi, mesti sering mimpi ketemu aku tak, nak gue buara apa sih? Amroh raya lah. Enggak boleh, menurut tatanan dia, orang itu enggak boleh belajar hakikat sebelum syariat. Di gambarannya syariat itu kayak perahu, hakikat itu kayak mutiara, toreko itu kayak laut. Dan aku rabi perahu apa mati. Waduh, tapi kok syariat itu kayak kulit Gus, hakikat itu kayak ini. Ya saya ini gedang pertama serasa kulit. Bapak nenggone panasan, saya tidak ada di nopo. Nanti saya ini selamat itu baru kayak nopo kulit. Nah contoh naik 2 pangan berdua, nanti nak boleh lesu pangan kita di rampok kok. Enak. Mulanya ini penting, jadi ilmu hakikat itu. Sebab itu nak sampean yakin syariat kok panjang ono salah. Ini contoh yang kasus paling nyata masalah syafaat. Menurut syariat, wong nek mati ku ya wis ra iso apa. Kau wong difonis suul khotimah, husnul khotimah, nak mati. Sekali keputusan suul khotimah ya, husnul khotimah. Itu omongan syariat, tidak bisa, tetap bisa. Misalnya Rukin mati elek, mati pas main kartu. Tetap kok nenggone akhirat, jadi pengiran tetap Allah. Ketika Allah ngekei syafaat Rukin iso. Apa naik akhirat terus pengirane Allah? Apa makanya penting sama iman di syafaat. Mulai Rasulullah dawuh cari ngendikane Kanjeng Nabi, ngamal nek mati, tapi aku juga tidak syafaat. Sebab apa? Mergo sebabnya pangeran tetap pangeran, ning akhirlah pangeran tetap kok. Sehingga ketika mati Nabi datang neraka mergo matine suul khotimah. Matine ora pati bener, apal gak mati kafir gitu. Tentu sing penting gak matu wahum kufar. Kanjeng Nabi tetap iso sungkem ning pangeran. Gusti, matu-matu pun neraka iku sing iki neraka. Kanjeng Nabi fa akhiru sajidan. Aku sungkem ning pangeran. Allah tak puji-puji. Dengan pujian sing saiki aku ora iso, Nabi yo lucu nang ngendikan. Dengan pujian sing aku saiki ora iso, lucu to. Ora iso kan tak tiru saiki. Ayo Nabi yang dimahami dah sing saiki aku ora diwaraine sombe. Sebagai alamani ya Rabbi, makanya ada ayat kata karo buka makomam. Ini kan Nabi terus sujud. Warung sujud suwi terus Allah ngendikan ya Muhammad irfa' ra'sak wa sa'al tuqta. Mat saiki siraman kabeh njaluk apa tak turuti. Umat kula kanjeng Nabi. Allah sing dosane kata-kata sing jatene roko niku bil haqqi jenengan arhamur rahim.
So jenengan boten nyiksa dia tetap pangeran. Lu juga Nabi oleh ngerayu. Itu makanya masyhur. Jenengan kanjeng Nabi orang no carane muji tapi ya untuk bocorane itu kanjeng Nabi sering kerucut mau cerita. Wong jenengan orang nyiksa dia tetap pangeran. Status pangerane jenengan tetap senajan to saniki boten sajenengan apa. Akhirnya Pak ulama niru itu orang mati tak misalnya jangan rugen mati kalau saya kulit misalnya. Kita ada dengar ya Robbi ini nggak mau siksa wa antabonion anak gabiu kita ada siksa itu tetap pengeran. Itu masyhur tuh mana wa antabonion anak gabiu dengan orang butuh nggak termasuk konstitusi itu kan orang harus noponya kritis syafaati. Orang patut disyafaati. Kanjeng Nabi badhe nyafaati, malaikat badhe nyafaati, tiang-tiang ulama mun nyafaati sedanten. Niku lucune pangeran dawuh ngeten piyambak. Syafaatil malaika wa syafaatin nabi niku apal hadis. Malaikat wis nyafaati, para nabi wis para saleh, malah aku dhewe kok jurung. Malah aku dhewe kok apa? Wis Pak aku dakup dan minarin sorufu haman terus awal jupuk. Jadi niki goleki wong-wong sing wis parah ben. Sampai nabi ora roh, mergo ora bentuk menu. Malaikat yo ora roh mergo Allah ngambil sak genggam mongkon rokok sing wis dadi geni. Dadi geni terus dibuat ning nahdil hayat terus dadi manusa. Maksud dadi bukan barang itu terus. Dadi benar. Ono mau suwarga, piye wae pengerane aku. Nah, dari hadis syafaat itu sudah kelihatan bahwa teori syariat yang mengatakan nak wong mati itu akhir dari segalanya ternyata tidak juga. Ternyata di akhirat nanti ada apa? Ada apa? Sama. Kenapa ada ya? Karena memang Tuhan tetap Tuhan, tetap tidak birokratis, nyepura, tanggung. Jadi ketika kita pesimis, kalian mau mati bunuh diri macam-macam, kita secara syariat orang oleh nyolati misalnya, tapi ya oleh. Makanya tidak ngertikan dia nyakang dia. Ini nanti dono. Beberapa hukumnya Nabi sing bias, mengkulon gue ahli fikih. Nah, ana wong utange akeh, dalil rugen mati diutang. Kan Nabi lucu, nak takokne. Cung rugen diutang ta ora? Gadah ya Rasulullah. Aku ora nyolati. Tapi selalu ala sahibikum wa sahabat, bukan nyolati. Jangan hanya Nabi, aku gak. Mana wis masyhur ana wong mati bunuh diri, atau wong diutang, atau wong duwe salah, itu sebaiknya sebagian nyolati, sebaiknya tidak. Karena kalau Nabi kok ikut nyolati, itu jenenge Nabi gak ngergani wong dikembang kuhin. Jadi Nabi itu kan yo nagine wong akeh. Utang sing wis ndak, itu kan kabeh wong diutangi. Padahal dongane Nabi jadi konstitusinya malaikat. Eleng, dongane Nabi itu jadi konstitusinya malaikat. Malaikat semua itu di dalam perintah kanjeng Nabi. Jadi misalnya kanjeng Nabi ono wong utange akeh, Nabi itu ngeten. Allahumma arhamhu waghfir lahu. Nabi kan kekasih pangeran, malaikat kan kudu tunduk. Kudu disepuro, mergo sing dongakno pinten? Padahal kanjeng Nabi duwe konstitusi, dosa iso disepuro kecuali hak. Jadi kan nanti kontradiksi, di satu sisi kontradiksi Nabi kudu dituruti, yaitu alhamdu wa firlahu. Di sisi yang lain aturan syariat, utangnya harus. Makanya Nabi tidak perlu nyolati. Lah tapi nak sahabat utawi wong biasa nyolati kan gak ada pengaruh, ngopot ya tak. Malaikat ora perlu tunduk, tapi malaikat ora perlu napa? Bandeng liwat lagu dewa api, tenang malaikat mesti ngomong gak Nabi wae. Sing ngomong gak napa? Itu kata ahli-ahli syarah hadis, kenapa Nabi tidak nyolati tapi nyuruh sahabat sholat. Karena kalau Nabi yang nyolati nanti jadi konstitusi, jadi aturan. Ya, misalnya lucu, misalnya malaikat Nabilah sing dongani tetap ramah. Juan pengeran tersinggung tenang, dia dongani Nabi ini orang mati. Karena Nabi ya lucu, sallu ala sahibikum terus kondur. Masyhur ya. Ketika beliau kondur ada sahabat temannya itu cerita, ya Rasulullah, gua alaiya utangnya kula tanggung. Nabi balik turun nyolat. Lalu terus yang ditiru kiai Jawa nak mati. Nak ada utang dia, nak amrat di Ibnu Aten dia di sahur kalian buat. Ibnu Aten dia guru, tapi dia muning dia sing ora ngutangi, Pak. Lah iku yo ora bebas goblok. Sing muning dia kudu sing kula niku sering lepas dana aja teng desa kula. Kula boten nate istiqlal, boten nate. Kita nate salah kiai. Wis kok utange dereng jeneng istiqlal. Lah sing muni mikir ora sing utang, ora ono pengaruh wis kok. Lho kan ngoten nang pengaruh e, sing iso ngebrokno nggih sing mutani. Sing muni dia buat tergo iku.
Mulane kula ora nglepas dadanya biar ngeten. Biyen iki warise nak ada utang iki selesai. Tapi nak istiqlal yang kita mriki mau ngrame tok. Ngrame tok muni napa? Jadi penting kalau terang terus. Mungkin di ayat ini kula waos. Terus implementasi ini udah prakteknya di wiridan sing kula ulangaken. Mesti kula akhir-akhir ini ngrasa tuwa. Ngrasa ini apa saya berkewajiban untuk menyuplai sebagian ilmu hakikat yang didengar. Kalau ngaji ini kan pun separuh. Jarang ulama mau kowe tak hakam gitu. Mungkin dia orang sing hakam, orang sing ora macam-macam. Misalnya gini bijus gitu. 16. Kemudian kalau pergi umroh itu rukin meduk nawa ngakek. Alasannya, aku ora mesti melok hakam. Jadi model ora mesti ini kan. Tapi yang jelas adalah Allahu Akbar. Itu wal awalu wal akhiru wal zahiru. Jadi nak wong iso nangis krono neraka, mesti luwih iso nangis mergo wedi pangeran. Neraka mbek pangeran jelas. Swarga mbek pangeran jelas. Lan pangeran fatakuni ya ulil albab. Kowe wedine ngaku nak kowe duwe akal ora ono nang Quran. Fatakun naro ya ulil albab sing ono fatakuni ya ulil albab. Kowe wedine ngaku mergo pangeran luwih jelas timbang swarga. Mulane dawuh fataku wa luwih akeh timbang fatakunna. Mergo Allah luwih napa? Tapi kita biasa wong syariat itu den rokok kuwi kok. Merokok nak rutin di Jembrong, itu tuh editor 70 tahun, samping kiri ini, 70 tahun. Jadi diceblok rokok dua, diceblok editor ini, mesti uang mirip. Ini disebut Allah. Padahal ya seru Allah, dengan rokok itu makhluk. Rokok apa? Makhluk. Mana saya dinali ketika ditanya, apa jenengan dapat mati? Kak. Aku sholat macam bawa wah ni, aku nak juga macam muka nak kerja. Aku ning dunia biasa macam bawa itu sholat. Awal biasa tak celok, om nak terima apa? Parah tidak ada jadi makom itu kuat tinggi, mulai disebut anak Madinatul Ilmi wa aljir apa? Kedua. Tapi riwayatnya benar itu anak dari hikmah. Cuma juga terkenal dengan Abdul Ilmi, luar roh riwayat. Anak dari hikmah wa aljir apa? Bahkan dikenali wani kondo. Lautu sifal kotok master tu yakinan. Umpama sumber ngaku roh akhirat itu iman tuh gak tambah. Paling ya biasa seperti sekarang. Kenapa ya? Paling pancet pengirannya tetap Allah di aneh dan Allah. Ya ngono tak dari kesimpulan jadi. Jadi lautu sifal kotok master tu yakinan. Sumber itu buka kabeh imanku ya tambah. Paling masih sama kan, duanya masih sama, yang lainnya tetap dia urusannya kodoh. Mana kalau nganti saat ini dungo dungane kanjeng Nabi, belum didungo dungane Nabi dijadai Nabi Khidir dungane lucu. Wa inna lan nahlika wa antama. Antara guna kama nakul wa faqama yaqulul qailun wa inna lan nahlika wa antama. Sebagian riwayat wa antara guna. Ya Allah, saya ini tidak akan rusak, tidak akan mengalami kerusakan selagi pangeran jenengan. Pun selagi ini pangeran jenengan itu pasti baik-baik. Pengalaman saya dengan jenengan sampai sekarang juga baik-baik. Saiki pangeran iso ngajak kowe. Potensi Allah ngajak kowe kan ada mulai sekarang. Ini kalau balik balik. Potensi Allah mengazab Anda kan ada mulai sekarang. Misalnya jenengan saiki ketika musuh disiksa ya ono azab. Misalnya sampean saiki lara mengi dan lara judam ya ono azab. Tapi ternyata hingga detik ini potensi azab itu tidak diberikan Tuhan. Berarti Allah kan Arhamur Rahimin karena potensi azab itu ada, tapi nyatanya tidak ter. Tapi kenapa Anda tidak takut azab itu? Padahal azab itu ya potensi apa? Lah potensi terjadi ini yang menjadikan kita harusnya kudu takwa terus yang pangeran. Takwa terus yang apa? Misalnya kamu minum air, ini diarani surat kabar. Mestinya kamu tetap bayangkan, kul aro'aitu in asbaha ma'ukum sama ya'tikum bima'im. Misalnya sampean sekarang sehat, normal. Sampean tetap harus bayangkan. Qul ara'aytu min ahlakan ya Allah wa mamma iya au rahimah. Aku kok saiki sehat. Aku iso ngaji ning bidukan. Setiap saat ana gempa, ana tsunami, utawa ana bom nuklir. Potensi itu kan ada. In ahlakan ya Allah wa mamma iya au. Jadi wong kon bayangno potensi ada. Misalnya qul ara'aytu ini amman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min dunir rahman. Misalnya amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka.
Zat yang maringi rezeki kowe setiap saat kan juga bisa menghentikan rezeki. Saya aku misalnya kancanan di sampean, suatu saat cucu kowe gedeng aku. Kowe seneng bojom sundul langit, suatu saat bojom godeng kowe. Iku nganti bukatan tolak nopo ga. Mau sing mbok gedeng iki cucu kowe seneng. Sama potensi itu ada. Bolak-balik potensi itu barang hasil. Yang jelas adalah disebut auto. Disebut apa? Mana lewat kaidah ini, kalau berharap, saya tidak tiap hari ngomong gini, mungkin hanya sekali ini saja. Lewat kaidah ini, mungkin sampai nyifati Allah berikutnya itu kan. Itu tadi, misalnya lewat ngaji ini tadi, Dawi Abdul Qasim Al-Junaidi, ketika sampai Allah maringi rezeki kue, terus jadi luar biasa. Ya Allah orang butuh aku, kok ngekei rezeki. Itu kan menjadi luar biasa. Kalau misalnya sampai ketemu uang yang terminal, gak kenal, kira butuh, kok kayak bisa aneh. Aneh, uang luar. Nah, dia pembantu ke butuh tenaga, ngekei bojo ke butuh melong. Ngekei karyawan ke butuh investasi. Tapi yang ngekei uang sing kira butuh, perlu mau tenang. Tapi nak uang jaga beda. Ambil terus kalau suwun tak suwun ini terus ciri utama ngaji kudu disip kota waman ahsanu minallahi sibqa. Wis dadi trademark. Swadelan dadi trademark. Ciri utama orang mukmin iku wis sip kota wa. Atine wis kabeh alute beda kok. Pengiran. Kunapa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Pun di kula maknani mungkin kula waos pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullau kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaqu ila al-'arsy sabila. Kul ngucap sira Muhammad. Nggih. Jadi mungkin nama awas langsung mau bismillah, baca bismillah mau ayat ini. Ta'awudze tengah ati mawon. Ta'awudze auzubillahi minasyaitonir rajim tengah ati. Di kula terangno enten iki mung wonten kiye kuat. Kiye kanca-kanca sing hafal Quran kula terangaken. Maca auzubillahi minasyaitonir rajim iku disunatno nalikane maca Quran. Iku mutlak termasuk teng surat Baroah, termasuk teng surat napa? Tapi nak bismillahirrahmanirrahim di surat Baroah tidak. Tapi ulama-ulama ahli tahqiq tenggene ilmu qiraat yang saya pelajari itu prakteknya tetap ditafsir. Ada ta'awudz yang tidak boleh tanpa bismillah. Korban malih. Ada ta'awudz yang enggak boleh kalau tanpa bismillah. Misalnya tentang kawitan juz lawe, kawitan juz nopo? Selawe. Karena nanti bahaya, misalnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus ilaihi yuraddu al-musta'ah. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim ilaihi maring setan. Ilaihi maring nopo? Daripada ono ilham ilaihi rujuke ning setan, atau ora usah ta'awudz. Makanya banyak ulama termasuk Ahmad Hanbal berpendapat sebaiknya ta'awudz itu tidak banter. Karena kalau banter kok pas ana terkip sing potensi balik ning ngarep, kok balike teng napa? Setan. Balike teng budi. Nah ini saya termasuk ulama yang setuju ta'awudz itu tidak usah banter. Kecuali kok maca bismillah, karena nanti ya terus bismillahirrahmanirrahim. Tapi bismillahirrahmanirrahim nanti yo masalah, bariku nerangno setan. Daripada resiko kabeh. Banyak ulama yang berpendapat sebaiknya diri, sebaiknya tidak. Lah tidak banter ini yang kemudian ketika wong-wong Indonesia sholat di Mekah dianggap imamnya ramu apa? Bismillah. Perkara nerang nama di repot. Nerang Mekah repot, nerang Jawa. Sing pintu aku tak kuat, waduh tak sing pintu aku tak. Wah, suara yang dibantang pintu-pintu pusing. Pertama sama ada takut, tapi nanti barangnya ilmu sisi, ya ilmu kok aku juga bantah meneh, repot toh. Angel. Jadi saja nih, nak bismillah termasuk Fatihah. Niku wong wahabillah, aku raiso berkelit. Dulu Quran keluaran Mekah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim, ini Fatihah amun ditulis satu. Mun ditulis apa? Satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Artinya wong tak Mekah Madinah ngakoni khusus Fatihah, bismillah ayatun minal Fatihah mergo ditulis satu. Tak neliti-neliti sampeyan neliti aku ini bidang kula. Mungkin nak semaan jagi jenengan tak kon. Tapi waras kula ana masalah per ayate per. Mengko Qur'ane Qur'an roh. Tapi selain yang Fatihah, bismillah itu ora ono angkane, mergo ora termasuk ayatun min. Jadi bismillahirrahmanirrahim tentu lura, mboten enten tulisane satu.
Qul huwallahu ahad baru apa? Tapi nak Fatihah Bismillahirrahmanirrahim niku. Lah niku nak teng awal juz selawe, misalnya sampean oleh misalnya semaan nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ama taqdimu samarati min al-ma'mi wa ma taqdimu sawalatu ila ilmin wa yawma yunajim. Kok ilahi kesane rujuke nih? Ilahi maring setan, yo ora dibalekno ilmu sa'ah, ilmu kiamat. Jadi ilmu kiamat itu terserah setan. Asal. Perkara. Angane kula niku nak nerangno kanca-kanca hasil iki mung hadis ramah ini. Kula bola balik. Gus jarene yang wabi gak maca bismillah. Tak jalan sini. Jarene kowe ora tau sinau wae tak jawab. Kok terangno ora paham. Boten mungkin, maksud yang Wahabilah, boten wani perkarane Bismillahirrahmanirrahim. Itu kadung ditulis. Dan itu Al-Quran keluaran mereka. Kalau ditulis satu ya bagian dari Fatihah. Apalagi khusus Fatihah itu naskah Kanjeng Nabi hitung ya. Tapi hitung ayat gelem ra gelem mlebono napa. Ono kesumune dina surah Al-Mustaqim sita ora ngarah iku gawe-gawe. Ngakal niku gak beda. Tradisine Quran niku anggere nun terus, sampe menjual. Ora usane aneh, ora. Karena sain mustaqim terus dolim non menawa. Ora aneh ora sing. Dan dia kita kan kowe hafal tradisine Quran di bangku ya tau. Paham ya terus. Mungkin nama dia ta'awud siron mawon ben gak resiko. Ora setan ning atimu dhewe-dhewe, paham ya. Ya alhamdulillah minta setonir. Ini ulang tahun enak bismillah kan. Kecuali dengan surat Nawa. Surat Baru Amawan sebagian ulama berpendapat itu yang awal-awal saja. Tapi yang duri-duri ya nggak apa-apa. Tapi daripada roh temane opo ya ngarep sing duri ya bodoh-bodoh ramadan opo. Kenapa orang masih bilang baru ayo radio WhatsApp terus dah mana parah. Kalau WhatsApp bismillah sebenarnya tak baru baru. Nah, kaya rutin barang dikandani kan awal baru aja mau bismillah, buat ini arah. Mereka ya ramoto. Ngandani yang rasolan. Jadi orang masuk, orang apa? Wong kula niku saking senenge Quran kula nganti apal tulisan Quran sak ndu. Kula niku duwe Quran mulai tahun sinten mawon, termasuk Quran cetakan sak. Kalau Quran Arab Saudi nulis aman iku hamzah terus alif. Fathah dia nek Quran Indonesia nulis amanu alif tok, pakai ngadeg ning dhuwure napa? Misale kudu ilang sabi dirobdikan Arab Saudi nulis kudu iku hamzah dikai sot cilik. Mergo diarani hamzah wasol. Mulane Arab Saudi angger alif ra wonten hamzah sot cilik, sot napa? Jadi nek hamzah wasol ditulis sot napa? Niku kula berburu alasane nganti golek kitab niku. Mun tak pira nganti lali. Golek alasane kena apa ditulis sop cilik. Engko nak arani hamzatul wasli kadang ora hamzah wasl. Tapi nak arani sop cilik alasane opo? Wong nelpon lajeng Arab Saudi sampai beberapa kali. Dibeli sop cilik ora kok hamzatul wasli singkatane sil, harus diwasolkan. Itu beda loh ditulis hamzatul wasli dengan dikatakan sil. Lho kula nanti debat sampai wong ahli Quran teng Arab. Kalau kamu katakan hamzatul wasli itu ciri utamanya kan hamzah, kalau di depan dibaca, kalau di tengah enggak. Itu juga enggak selalu benar, kok itu juga enggak selalu benar. Karena begini logikanya ngeten. Misalnya sampean tak beda. Alhamdulillah itu hamzah. Ya wasol, karena kalau kita teruskan kulil hamdu, berarti hamzahnya hilang. Nah, kalau kadung dikatakan hamzah itu tidak bisa hilang karena ciri utama hamzah itu tidak hilang. Kalau bisa hilang itu namanya alif. Jadi jenenge gak hamzatul wasli tapi alifun. Tapi nak buat arane alif ning pinggon alif itu latak balul harokah. Lu akhirnya depan. Sampai ulama Arab itu saya tidak pernah ngira kalau orang di Asia Tenggara, orang Indonesia itu ada yang alim kan. Ya saya juga tidak pernah ngira kalau saya alim, tapi masalah ini jelas, kok ora jelas ya. Itu memang polemiknya sampai sekarang. Kiro asap itu polemiknya pasti di hamzah. Mpun tak jam. Misalnya kita baca kufuan ahad, kiro lain baca kufan. Mesti dia, karena hamzah itu tidak punya surah. Jadi huruf oportunis itu apa?
Hamzah itu tidak punya surah, sehingga huruf hijaiyah itu orang 18, orang darahnya itu 17, kok Hamzah itu kasus. Hamzah itu apa? Lho nggih, maksud Hamzah kasus. Misalnya asing maca Zakaria, Dakola Alaiha, Zakaria, diakhiri ya nganggo alif. Tapi kira lain. Zakaria pakai nama? Karena Hamzah memang nggak ada tulisannya, sehingga ya sudah jadi misteri layamil qiyam. Mana kuat ulama Quran kata 10 sing ahli qiraat. Itu nak dengar ya Allah Hamzah. Mereka tak kuati mengidentifikasi Hamzah itu. Hamzah itu tidak ada tulisannya. Makanya qiraat misalnya was'al man arsalna ini luar nabi. Was'al man arsalna qabla kami rusulin atau was'al wala fat was'al. Ini aku nak nulis mesti ngeten wawu sin kau salih wawu sin terus nabro terus wa. Padahal secara nahwu tulisannya kan alif atau hamzah wasal sin alif ngadeg lam. Sama nak nasr kan sa'ala yas'alu soalan wa mas'alatan fa huwa sa'il wa zaka maf'ulun is'al. Berarti kan berarti kalau kepanjangan fa has'al. Nggih, mas'al hamzah hilang, alif hilang, hamzah hilang. Nah, ketika kamu baca fas'al itu tetap keliru. Buktinya Quran ana sal bani Israil. Salhum ayyuhum bidzalika. Ya. Berarti is'al niku sebagian wong Arab namune ora is'al tapi napa? Sal. Nah. Berhubung misalnya Ibnu Katsir maca wasal. Tulisan wasal kita kan bacanya wasal. Kita sebagai qiraahnya Asim bacanya apa? Iku nak nulis tetap wawu sin nabro terus lah. Sehingga ngekei ruang qiraah sing maca napa? Wasal. Qiraah sing maca napa? Tapi nak mbok tulis nganggo model nahwu wawu alif sin terus alif meneh lam. Berarti qiraah wasal kan enggak masuk. Mergo dadine wasal. Nah, saya pun neliti gitu tuh sampai rara dulu, Ya tapi tetap dicukupi orang mungkin, wong seneng ora lah dicukupi pangeran, mboten mungkin. Pangeran itu kan dibang nyukupi gue. Malah kok nego turu tigo ora jelas potensi ini nganggo Islam. Paham? Lah itu masih perdebatan. Makanya Arab Saudi pinter ya. Setiap hamzah wasal dikai sotilit. Dikai apa? Sotilit itu bukan singkatan hamzatul wasl tapi sil. Bacalah terus. Maksudnya jangan terganggu. Diwaca apa? Wasal. Diwaca apa? Wasal. Tapi misalnya kira ahli diwaca apa? Wasal. Tapi khusus wasal ini tidak usah alif. Tidak usah apa? Karena istimalnya is'al dan sal itu sama. Istimalnya is'al dan sal itu ini wow, misalnya dengan jenis kalian namanya sal bani Israil. Misalnya jenis salhum ayyuhum bidzalika. Ya, aku paling aneh. Sekarang arah sih nawangan itu bonus. Mengapalah Quran yang mumpang. Boleh dieling bapak. Bapak dia nanya mak bapak si kangkang mumpang-mumpung gawe. Saya dulu apa Quran mulai cilik kok. Kasus gue malah melok bingung. Kalau bocah nak tertar kan misalnya wati ini dakhili wal asri. Jadi ini bingung. Tugale yasinan di orang tinggali ingkanat telu bolak-balik. Ingkanat ila sehat wa dalam ridon barang iki sing wae faida dum jamil ladene modern ya faida dum. Dan Quran ini Quran sendiri misalnya cerita Nabi Adam jadi wakula terus walu fakula bifa. Semacam ngoten. Saya kira kiai ibu itu perkara ini santri ini siksa, kenapa? Aduh, kalau rian bapak cerita ngatan ya tak guyu. Saya ini kalau dari kiai ngalami. Nanti sendiri atau bingung barengnya mak. Ternyata santriku motornya mengkombinasi. Oh, so ayat Quran apa? Dikombinasi. Ya, tapi sendiri dari kiai ngoten. Itu macam itu dia ya bisa dipindah. Mana omong kosong, omong rata lali, omong kosong. Perkara ini misalnya kiai ini lali lalu dilalek, mau perkara ini mau ngadepi ayat-ayat kombi. Kemarin dia mirip-mirip tenang. Barulah wajar. Kalau siapa sirah Muhammad laukana ditekbir ono, laukana ditekbir ono iku ma'abu sertane Allah, sopo alihatun biro-biro pengira. Kama yakulu, nah kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Umpama beserta Allah ana pengiran liya, asumsine kayak yang mereka katakan.
Idan nalikane ngono lapta go yektine golek sapa wong akeh utawa para pangeran iku ilahil arsi maring Allah sing duweni arat. Golek isabilan ing dalan ape mateni utawa dalan ape mrebut. Saiki angen-angen umpama liyane pangeran ana pangeran liya, mesti antara mereka berebut ning gone singgah sana. Hasil mestine pangeran be pangeran perang, ra sido ngurusi kuwe, ra sido ngurusi kuwe. Kok pangerane tukaran berebut napa? Tahta, ya berebut singgah sana. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah. Amma sange apa wae aku luna kang padha ngucap sapa ngake uluwan kelawan luhur kabiron kang gedhe. Allah Ta'ala itu maha suci, sangka yang didakwahkan mereka. Nah, ini semuanya pulau wajah. Kenapa saya wiridan subhanallah bihamdi adada khalqi. Itu sabtu kumaca tasbih lagu maring Allah wa samawati biro-biro langit tasabbu ingkang itu. Wal ardul lan bumi wa man fihinna lan barang sing ning langit lan ning bumi. Dados kula jenengan meskipun turu, meskipun saenak dhewe rokokan dangak-dangak bengak-bengok, hakikate kita tetep maca tasbih. Tapi dengan ngaji niki macane tasbih jenengan amdan napa? Amdan sengaja. Ora apa perkara luwe-luwian itu. Wa im min syai'in nan ora ana te perkara apa wae. Illa yusabbihu kecuali hakikate maca tasbih dihamdihi lan muji Allah. Hakikate kabeh barang ning dunya iku hakikate maca tasbih. Tapi walakin la taqabuna tapi ora paham sira kabeh. Kuwi ora paham tasbih harum ing oleh maca tasbih kabeh. Terus ngaten iki contoh paling gampang ya. Sampai nak bar mangan terus segane mampu. Jadi bar pangan enak luwihane sego bareng dina napa mam? Sego mampu buah ning sampah. Tapi jare uget-uget jare set alhamdulillah itu makanan Jadi artinya itu ketika itu sebuah agak sampah, ternyata cara set uget-uget ya alhamdulillah ini rezeki yang saya dipangan titik jadi tidak. Pangan rugen pernah ya muli alhamdulillah. Di pangeran anggota ini manusia gampang meletene ngono. Oh, yang mampu dipangan gak layak, mari gak sehat. Dari ngomong sing ahli medis, ahli gizi. Gak dia semua iku mampu. Dibuat ning sampah, dipangan set, uget-uget, dipangan titik dipangan. Jadi asal suwe daging ayam, ya kok telah wong macam-macam. Tapi kalau ahli gizi ini sehat sih. Paling enak ada yang muka kayak gitu. Orang-orang soal berarti terjemahan pangan. Waduh kayak gitu. Karena ada yang penting. Jadi kabeh yang buat jelek ning dunia itu kabeh ono beginiane dhewe-dhewe kabeh macam apa. Cuma kamu tidak paham. Nah ini yang tidak paham ini penyakit yang harus kita hilangkan. Lewat ngaji kita ngilangi status tidak paham. Nah itu. Karena kalau bolak-balik maksud ibadah itu indah. Karena mensifati barang yang indah. Ini ku Allah. Kue mulai resah, mereka mulai membicarakan barang tinggal. Itu kue wajib lebu neraka, atau khawatir gak lebu swarga. Itu barang yang murah. Isowai kue ahli swarga. Nah misalnya, Gus, tapi anak itu ahli neraka piye, Gus? Ya pantes, gue muji Allah gak nyaman. Kita malah tak ngomong. Ya pantes wae, gue nyebut Allah gak nyaman. Padahal diri utama nyebut Allah, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ini nyebut tidak nyaman, berarti alamat ahli neraka. Tak bisno. Ben jelas kenapa? Mergo pangeran melehno tingan itu jelas gampang. Contoh paling gampang ada di contoh ulama-ulama ini. Kula mertamu teng Rukin. Terus dikai dhuwit 100.000. Dikai mangan 3 dina. Mesti kula nifati Rukin wae. Ya wae api-ane Rukin, aku dikai dhuwit 200.000 jadi dikai mangan 3 dina. Bariku yang ngerti secara politik, secara sosial mungkin suatu saat Rukin gedeng pulau kita tahu suatu saat mungkin gedeng pulau. Tapi potensi suatu saat Rukin gedeng aku tidak menghalangi aku saiki syukur tidak imangan telung. Lah kena apa Allah sing puluhan tahun ngekek imangan kuwe, sing kok eling-eling malah potensi suhu khotimah, harus kelek itu tersuudon. Mergo kowe cara berpikir suhu. Ana kira usah terlintas itu jadi ahli rokok. Mengajar dulu rasa terlintas jadi ahli rokok. Cuma benar orang kira gak sombong ya terlintas jadi ahli rokok. Jadi kalau coba kira, wah berarti orang kuswa ahli rokok aku ahli rokok. Orang aku nawat melihatnya ngono yang mulai gila sulit Firdausi. Bukan kuswargo yang pantas jadi. Tapi jika aku salah paham tuh pantas rokok bebotan. Wala aku ala naril. Berarti itu jelas mas.
Pulau niku di Surabaya pancen boten pantes, tapi tetap mau boten kuat nang mlebu. Tapi itu gak tahu akhir. Itu sekolah jenengan. Dosa kula pancen kata, tapi kata ampunane napa? Jenengan ada oleh ngerayu pangeran benar. Dosa kula niku kata, tapi kata kan boten lucu to Gusti ampunane jenengan kalah ambek dosa kula. Mosok jenengan kalah. Jenengan dipaksa. Kan boten lucu to Gusti dosa kula ngalahno ampunane. Di ampunane jenengan sing men warga, aku nawas melihat ngono tetap jenis warga. Itu hebat benar. Kalau syairnya Abu Nawas paling saya kenang itu, sebenarnya syair ini tidak dari Abu Nawas, dia sudah niru, sudah nopo. Dia itu masyhur. Ilmu hakikat saya itu kayak air putih bening yang di gelas yang kacanya bening. Jadi sehingga raqqa sujud wa raqatil khamru wa tasyabaha kalal amru. Fakaan nama khamrun wala qadahu wa kana nama qadahun wala khamru. Gelas nak putih. Terus di sini banyu seakan-akan air yang tanpa kaca atau seakan-akan kaca yang tanpa air. Nah, makom ilmu hakikat ngono. Jadi makom kasus. Jadi soalnya kasus kula nek ajaran itu kok wong awam wong pinter. Pancen ciri utama wong para pangeran kok wong awam. Tapi di daftar orang-orang alim kula itu mlebu. Ya ngoten niku dadi yo koyo wong awam tapi ra awam. Nah, rugen awam asli. Jadi asli. Menurut para pengerang dari juara itu, itu makanya tidak ada wali, tidak ada ulama, kecuali ya juru nama jurnas. Perilakunya kalau umumnya menu dipisoi uang biasa, diudoni, biasa. Mungkin bolak balik di sana. Yang ini memberikan udang yang ternyata. Bento. Kok rasa susah ini? Bento aku jadi ulama oleh dua, tua malah jadi bento. Maksudnya ini, aku roh hukum tertinggi ku Allah. Misalnya wong iku monis aku wong elek ora ana pengaruh terus ndek keputusan Allah malah pintu, ya iku pintu. Nah aku harus sampai keputusane wong berarti ki nganggep wong penting mergo pas darane elek jadi pikiran. Jadi pikiran Allah darane ku elek ta. Iya iku mikir omongan. Mari ka wali-wali. Mikir, iya Gusti. Aku berarti pintu ini karuan. Kita ini kan naik ya, kita bilang hukum tertinggi ku Allah, tapi pas didatani tonggo elek. Kowe nganggep keputusan tertinggi Allah dipuji tonggo seneng, seakan-akan kowe wong apik ten. Tapi sadar tenan nak maksiat golak. Wah, yo repot. Nah, wis yakin keputusan tertinggi Allah ya ora usah resah, ya ora usah seneng. Nah, ono tonggo ngomong macam inil hukmu illa lillah yaqusul haqqo wa huwa khairul fasih. Terus niki jenenge maca tasbih. Mulane kula suwun kowe aja kok terus gak paham. Walakin la tafqahuna tetapi nek ora paham sira kabeh tasbihahum ing tasbih kabeh. Diliwat ngaji iki jiran GR guys, pokoke jenengan termasuk wa min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Kita termasuk syekh sing setiap saat maca napa tasbih. Senajan to kita ora tau paham. Jadi panjen barang lah boten pati nglakoni boten paham ini kula balik-balik matur. Ya Allah kula niki misalnya tawayu kepen donga mungkin kula untuk angsal dan ibu. Jadi donga nak bolak-balik mandi Gusti iki ora mandi. Ya Allah jawabane, nah aku manjen kowe sak cawe do iku. Cawe do iki yo perlindungan aku supaya orang tua. Mari kula sering ngomong. Gus kula ngalim lan ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Itu wis budi. Mergo umat urung siap kiai iki wong sing ora anake. Ya iya, dadi ora kok aku ra aku ya siap ae. Aku yo wong alim dadi kiai lah ora iso nyanyi aku. Cuma umat yo donga ora dadi kiai ini kowe ya. Umat kiai kok satimu elek. Semua alim lan ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Mulane kira bakal dadi kiai. Karena macam kok elek. Yo elek. Kowe nanti darane ngene iku asate muelek. Berarti ki ngalim ben dadi kiai. Wong aku sing anake kiai ngalim bentuk ridane Allah tak omong. Kowe malah bentuk-bentuk ulah. Kita ini kan terjadi bodoh. Kalau saya orang LSM mungkin tertarik omongan ini. Orang-orang LSM kan tertarik bela kaum marginal. Bagi orang kiai ora dadi kiai, ngalim kok ora ana kiai ora dadi kiai. Berarti kan sama saja mengatakan dekne ngalim kepengin dadi wong aku ning anake kiai kowe ngalim ben golek ridane opo kowe malah sing ora anake kiai malah berarti
nasabem yo elek pikirane mau. Berarti pikirane dene kan elek kan ngalime kepengin dadi. Orang berkurang pengen ngalim pencuri dana awal anak orang ada di kiai lah, penting kalau dana apa? Akhirnya dia sadar, ya alhamdulillah nanti ngapain ya terus tobat. Bro, dibeli anak kiai lah, ambil dia beli rumah. Lucu, pintu nih. Wong gremeng kok baca Quran anak kiai ngalim lah. Orang jadi. Ya padha karo dene iku ora anak kiai. Berarti ngalim ben dadi kiai. Yang aku sing anak kiai ngalim ben ridane. Yo ora iku sak ngalim ridane oleh anak ngono ora usah dadi kiai. Lah, aku yo tetep dadi kiai ridane wong kan niatku bener. Jadi kadang kita ini naik lucu. Balik kalau janggal besar kan. Maksudnya itu gimana ya? Adat yang salah kok masih terus-menerus dilakukan. Wong kritis itu kan kesana kan. Kalau siapa mau nggak kritis cerdas bisa kritis. Jadi nak cerdas ya harus jawaban itu cerdas takut. Jadi kadang ini kita ini lucu, nggak sih manusia ironi. Wong cerdas ikannya takut. Gimana Islam itu tidak ada kesamaan gender. Masalah lagi sama kurang lari sama banyak lelaki. Padahal sekarang zaman iman tidak. Ya nak takut mereka cerdas. Dijawab diri, wong gue menamakan diri wong sing cerdas. Wong cerdas tulisannya takut. Maksudnya cara saya itu sama. Cara gue orang cara Islam, cara gue menolak. Itu umum nona cara gue. Tapi tak tulis cara gue. Repot, mesti gue repot. Bingung, boyong saya kuliah ngadep yang bingung, kalau tetap gue tetap. Nah ini pentingnya hujjah. Jadi selalu Allah gawe ulama sing dadi napa hujjah. Walan taqwal ardu min qaimin lillah hujjah. Ini termasuk hujjah kula jenengan semua cara kula tidak wae hak kula mulang wis bener pun. Tapi kowe salam kan akeh sebagai musuh kula ngerti salah kula kan. Tapi kula luwih ngerti nak mulang ibadah. Jadi kula boten peduli be salah. Ini disepuro bagaimana dia bener. Kula pikir, kula boten ate istighfar. Nah contoh kula nggih sadar mulang kula misalnya kadang nggih kata, tapi ramah tidak persen ada salah kula. Di wiling-wilingan anak manusia ben ono kok. Tapi ramah tidak persen. Awak rukun mau macane terlibat rumah nane yo keliru fatwane. Kok kan kakean to salah nganti orban. Tapi nak salah sithik-sithik kan paling jangan sakul kolam bahasa tulisan. Nek terkenal ngalim nak salah kan darah sakul kolam. Karena orang ngalim jadi beso, kan repot. Kami perlu terangkan itu, sampai butuh yakin, apapun dari jenengan harus termasuk macam apa. Wa in min syai'in illa yastabbihu. Ini yang bisa nyata nanti kalau alami. Kalau nanti sedang proses dia, Gus, kenapa jenengan pemuji-muji yang sering jalan-jalan. Yang digedingi pangeran masih ada yang digedingi pangeran apa? Misalnya dino, mateni wong, maling, nyopet. Karena sama laku-laku yang jalan itu apa-apa. Jagungan perapatan. Itu tim SAR paling efektif di Indonesia. Kalau wong masjid kabeh, ngaji kabeh, ana kecelakaan sing mulung. Kalau wong sing dalam, ana wong kesasar sing jawab sapa. Jadi kowe ngaji ning kene yo baru kaya salsu dalan-dalan takok desa iki takok wong dalan. Nah tapi mbok takoki nganti dikira ramal ngaji. Tapi tahu memberi kontribusi di zona alamat ning kene. Ini tuh tentang hadis mandala ala khairin bahwa kapal ini. Jadi artinya apa? Semua desain Tuhan itu indah. Yang disalahkan pengeran namanya tunggal itu apa mak? Kalau kiai waktu berjatuh, oh cukup dunia, bumi mergawe jenenge wong kedunya. Tapi sing sowan kiai salam template malu, baru kan tukang ojek dari baru. Lagi wong kedunya tuh orang. Tuh, yang ojek dari baru. Tapi baru kayak wong ojek, orang sing sowan kiai salam. Di sini ini malah dari anak Allah. Ya juga begitu, sebenarnya itu semuanya ada unsur tasbih. Semuanya ada unsur apa? Tapi wala jilla taqawuna. Mana kalau sering kita dulu, anak pulau itu ada cilik boros. Itu orang dua jam buatan dipangan, bisa main di tubuh. Ini kurang boros. Boros cara kulit, cara kulit. Gak perlu rasa tentang harus yang tubuh interaksi. Dia banyak cilik boros dia cilik tidak nganti sebirong. Perlu ya tuh, nggak semua sembilan jadi boros. Tapi orang tanggal lo biasa.
Iku ya kawulane Allah. Jadi anak itu harus ndadekno fase bakul muni alhamdulillah. Jadi gue rais. Mengkulo nate cerita kiai tentu malah kesuwen bermana kipan di rumah sakit. Tapi ya benar. Rumah sakit itu sepi, Gus, karena kecelakaan. Jadi rumah sakit semua sepi. Iku direktur iku ndang kiai kon masak iki. Udah akhir-akhir ini barang ngomong. Kecelakaan piye gitu aja. Mate ngomong. Jadi mobil tabrakan macam-macam bersine. Nah, pas pengen lah itu pas pengeran rakyat putra, terus kabeh agak moco. Wes. Serai coba protes soalnya sing digedingi pengeran mah. Itu memang kita kudu protes. Kalau Allah nuntut kita gedeng. Tapi selagi cek murni liane maksiat hukum sosial mesti kejadian ini. Mesti kejadian ini. Ngoten. Kan aku ora takok hukume piye wis aku roh tenan terus wetene direktur urusan iku. Dan gitu misalnya sekolah luar biasa, sing dididik wong pinter, wong muda, wong kopo. Suatu saat sing pendaftar sidik, saya wong kopo sidik. Saya wong pinter kok sidik. Akhirnya pemasukannya dari kegiatan ya dia sesuai sing daftar sidik. Itu orang kaya. Bodoh kamu kayak kepengen wong doro. Mustahanan ngantul kulo, wis pokoke pengen aku bae. No iki wae alam iki wae pengen. Ada bentoro carane ngelola piye tenteram. Pengen. Nek yo cuma ya iki subhanallah wa biham ya taqal bihi wa ridwana bihi wa zinata arsyihi dada. Ini wa min syai'in illa yusabbihu bihamdi tapi wala illa taqawuna tasbih. Kowe ora tau paham. Ya sing ora paham iki lho ilang. Ya ora paham ku banyak. Tak warai sidik-sidik, contohnya macam itu. Nah, anak beberapa yang rekan teman-teman di sekolah yang salah ya turun dia ayo kamu, jangan lupa latihan domo, latihan domo, latihan. Walakila takohuna tetapi ini orang paham siro kafe tasbihahum, oleh motor tasbih man bisa mawati wa man silan tasbih boleh. Inna usah tenewa ta'ala kukana anu soko, woy haliman dat sing akeh. Aris iki kuna namanya aris. Aris iku wong sing ndak sing ora salah tapi ngembarno jeneng aris. Jadi dia personal kita itu salah tapi diberi tenggat waktu untuk lebih baik. Kok ora akeh, ora